Buenos días. Dios los proteja. Amada humanidad, de lo que damos, eso recibimos. Vamos a mirar a Sebastián, que va a escalar por una parte bastante dificultosa, pero nosotros los campesinos somos muy hábiles para esto. Esto es una forma de uno divertirse y pasarla bien. Que pasen buen día. Dios los proteja.